leh khuva mei a cih dan hi maw. Ina, lungdam mahmah ngei tuni na pawl hong saksak a tate a neu pen pan a lian pen dong Pasian ina, a phat mailam ah a phat zo semsem ding le a phat zo tawntung ding ina mimal khat ciat thahatnate zong guan lai ta hen. Lungdam mahmah mailam ciang i vekpi ina ding ding ina mi omsak lo ding. Ina lengna i neih ciang i lengnate bek parade ta da koih ding maw. Ina hanciam lai ni cih hong hanthawn nuam ding lungdam hang. Ina tu ina i ngaklah mahmah hi hunpi lam pai ni ina a nai ciang tan om sam kei in siapa na nai hong thei hen la. Ina amah a ut tantan nai khat ciang cih dan sam lo maw. Siapa a ut tantan hun a pia hi ni ina ngai lela ni ei lungdam a ngei. Ina, a ngaihsiam ding ina Pasian in mimal khat ciat, bil bengvangna teng guan lai ta hen. Hello, hello, hello. Mung in a thei lo hi ina, a ciangtan om thang ina, church board a kiciangtan hi mung. Nai lang bek ding hi. Hanciam ding e. The mark of the beast. Tuni i gen ding pen the mark of the beast hi ei. In sawtpi a i gel sa maw. Mai-a i gen ding a na mu lo pole i website pan na en leu cin bang thu kigen ding hiam ci a gawng sen a kia sa ding den hi a vekpi in na en leu cin i website a maw. Tua hi na tuni, the mark of the beast tawh kisai gen ding hi na. Ina mahmah i lasak khawng hoih semsem, pawlpi dong tam semsem, a lungdam. In nidang ciang, i vekpi a i thukimna mah bang a church board tawh i khensat hi na. Nai lang divine service pen nai lang ding i cih hi. Nidang ciang, zong, bangci dia, gui tamna dan, om lo thei thei ding hanciam ning ina. In tuni zong, kipan pah ni in bang hang a the mark of the beast sin i hiam cih tawh kisai tuni ina bang teng i mukhia hiam, ka vei mahmah le ka ut mahmah khat pen lai hong tam dingin a laite hehpihna tawh ken ka sim hang, a vekpi in sim ni ci leng zekai kha leng. Nai nuna no zong sim khit hamtang hong sawmpih uh. A hang pen thupi sa hihna tel uh leh sapi ciaptehna bang hi a, bang hunte ngah ding a, kua tengin ngah ding hiam cih thupi mate. Tua mana hi bang a kingah ding hiam, sapi ciaptehna i cih bang hiam? Tua pen i ken ka hih ka vei mawkmawk ka gen hi loin lai, i laibu pan liana hong atkhia ding ka hih teh i mimal in phattuamna i ngahna hisak ni maw? Na kihum unla thungen ni maw? Kote hong bawl, hong piangsak pa Pasian. The mark of the beast gen ni hi ung, ka muk ka kam un cin lo, ka theihna un bangmah cin lo, Topa mailama ka tuah ding thu uh hi. Nong hehpihna tawh pawlpi mimal khempeuh hong telsiamsak inla, na deihdan hong telsiamsak inla, bang hi a, kua tengin ngah ding a, bang hun ciangin kingah ding hiam cih nong hehpihna tawh hong telsiamsak in. Dawimangpa in a leh a makin bawl a, mi tampi tak khem ahi aw Topa. A za a ngai mite, leitung pumtuama a en mi khempeuh, Zomi khempeuh tungah zong thupha ngah nang suaksak in. Ka hun uh a om tantan nang nong gualzawhpih ding ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Sapi, the mark of the beast i cih pen bang hiam? En le hang, dawimangpa in hong khem den in, hong khem lam na theih kei leh hong kikhem hi in. Hih lai-ah en le cin hih khawng 666 a ci om hi ve. En aw, hi maw? Hiah hih khawngte microchip tawh hong kikoih ding ci hi maw? Hi lo, na theih kei leh hong kikhem dih ve. Hiah a talah zaguk sawmguk guk kikhen. Hih takah microchip na hong kisun. Tuate hi maw? Zaguk sawmguk guk hi maw? Hi lo. Tuate i theih kul. Kul sa kaih mana limtakin a mimalin i theih bek ding kisam. Tuate a mimalin i theih khit teh small group nei hang maw? Tua small group ah na group leader te un hong sawl dingin khatvei nite hong gensak ding ahi aw. Group leader tengin na thei uh. I khatvei nite a mimal a hihte a genkhia thei dinga na pawl i group sungah a mimal i sitkil ding hi. Tua pen group leader te hi small group i active sawm mahmah ding hi. Group leader te nan na ciamteh leu cin. Hih mark of the beast i cih pen sapi ciaptehna i cih banga en le hang ciaptehna om mah hihte maw? En le hang i he? Hih kizang thei lo, kimawih. Hih zang thei lo pi ing. Oh, hiah, sorry, hih takah. Hong thumsak pak aw, koi takah ia. Thank you. Ka tanu neu pen zong hong huh thei in nuam mahmah ta kai ve. A hiang amah om lo khit takteh media khat hih takah a om ding. Vegan te, mungpi te hih lai-a a om den ding sang a kah teh, sang na kah uh hang hih kim nai-a kah dingte, khangnote limtakin hong ngaihsun uh. Hih media tawh kisai a tatsat lo a i bawl zawh nang maw? Tua khat hanciam ni. Ciaptehna pen om den. Hih en le hang i Kainan tangthu, Piancil a lian 4 a neu 15, ahi hangin Topa in Kainan tungah tua bang hi lo in mi khatpeuh in Kainan a thah le a sagih vei sanga tamzaw phulakna thuak ding hi ci. Tua khit ciangin Topa in a mu khatpeuh in a thah khak loh nadingin ciamtehna khat Khen tungah a koih hi. Pasian in ciaptehna nei. Pasian in ciaptehna nei. A galpa in zong ciaptehna nei. Nang koi ci theih ding maw? En ni. Hih takah Kainan tungah a koih pen Pasian ahi ve. Ahi hangin tua Pasian koih ciaptehna pen bang dinga a koih? Mi in a suk loh nadinga a koih hi. Ama suk loh nading hi lo. Ciamteh uh aw. Pasian ciaptehna pen, Pasian ciaptehna neite sapi in susia ding. Sapi ciaptehna neite Pasian in susia ding. Koi zaw no teel ding? Pasian suksiat maw? Mi sapi suksiat. Ahih kei leh Pasian kep lam ut zaw maw? Pasian in a sil a neite, ama ciaptehna neite Pasian kem ding. Pasian sapi ciaptehna neite sapi in kem ding ahi ve. Tua nam nih a om en suk ni maw? Hih lai-ah en aw, Mangmuhna sungah en pah ni. Dena i Lai Siangtho sim hi pah lel. Ina lei thei lo ding, zuak thei lo ding, a tung sai a tung nai lo. Tung nai lo hi aw. Tung nai lo hi aw. Mangmuhna a tungsa tampi om in a tung nai lo om hi aw. Tua manin nungai lesson sungah Daniel sang i hampha zawkna maw? Hih tung nai lo ahi, bang hun teng tung ding, tua i theih ding kisam maw? Hih lai-ah Dagih Controversy sungah na en uh, no zong na sim sawm un la hia. Sapi gamtatna khat Pasian thukham palsatna hi ci. Daniel a lian 7 neu 25 en le hang i theihsa e. Tua le Thessaloni nihna a lian 2 neu 3 sungah Paul in mawh nei mipa hong kilang masa teitei ding hi in, thukham a khel zawh ciang bek mahin Pope pen Pasian sangin a kisangtawi zaw hi pan hi. Tua bangin a kikhek lam theihna pi-a a zui teiteite in Pope pen Pasian sangin lian zaw mah hi ci-a a sangkhan mah uh hi ding hi. Tua banga Pope thukhun pen mah a thukimpihte in Pope pen Pasian sangin lian zaw mah hi ci-a a sang hi ding hi. Ai ve. Hih lai-ah na mahmah ahi ve. A taka Pasian a maw, a galpa a ahi ve. Na teel ding uh ahi ve. Hih lai-ah Dan Zila lian 7:25, Pasian thukham laih ding, mi siangtho that ding, Pasian gensia ding cih tawh kisai-in Pasian koici gensiat ding, Lai Siangtho dong ni aw. Pasian koici gensiat ding, Pasian koici langpan ding, Pasian hoih kei luateh pempam ci leng a gensia maw? Pasian koici gensiat, Lai Siangtho sung mun nih dong ni aw. Topa Jesu tungtangah en aw, hiah khatna. Farisee-te in Luka lian 5 neu 21ah tuihai neu cik khatah dawn ciapteh ding a thawl neu khatah zong ei tam lo napi in awng lua kei leng hoih di aw, tata ko tha ka ngahte awng buabua khai kei leng tha ngah in mawk awt in a heh bang lualua in pau hiathiat leng zong na za mah veve aw tun zong maw ti. Bang hi mawk ka hiam? Hong lem nai kei, zing lam ciang a lem zaw khat in ngial ni e. Farisee-te le thukham siate in ci, Pasian a gendai hi mipa kua ahi hiam? Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam ci na ngaihsun uh hi. Pasian in, Topa Jesu in hih mipa hong kikhaisuk cina, inn tung pana hong kikhaisuk teh, ka ta aw, na mawhna maisak ing e, a cih vialte nak heh lo, nang Pasian la hi ngap lo, bang hanga mawhna mai ci dek suai na hiam ci-a Pasian gensia teh ci hi aw. Tua hi teh Topa Jesu in mawhna maisak theina maisak thei. Bang hang? Amah Pasian. Ahi hang Pasian ahi lo khat in na mawhna ka maisak hi, kimaisak hi cih dek suai pen zumhuai, Pasian gensiatna hi, nam khat. Maw, a nihna, Johan lian 10 neu 33, Jews-te in tua thute khatpeuh hang nang suang tawh hong deng ding ka hi kei uh hi. Pasian na gendai hanga hong deng ding ka hi uh hi. Bang hang hiam cih leh mite leltak khat in Pasian na kici hi ci-in a dawng uh hi. Pasian hi lopi Pasian a kici deh pen Pasian gensia hi ve. Pasian hoih kei lote piaupuau thenphan cih pen Pasian gensiatna hi kha lo lel dan ahi ve. Lai Siangtho a zah in Pasian ka hi hi cih ngam pen nak zumhuai, Pasian gensiatna hi. Na mawhna kimaisak hi cih dek suai pen nak zumhuai, Pasian bek hih thei hi. Pasian gensia hi. Tuate nih pen Pasian gensiatna ahih manin en suk sin ua leh Pope Leo 13na pa in 1878 le 1903 kuma nungta pa in, "We hold upon earth, this earth, the place of God Almighty." Amau laibu, encyclical letter, June kha 20, hihte i hun beisak in ah ngaihsun aw. Pasian mun leitungah i nei hi. Ngaihsun aw. Pasian a maw dawi a, Pasian a maw a galpa i teel ding hi lel lai ve. A taktak a neu lo. En lai ni aw. John kiangah a kilak Testimony volume i, Testimony to Minister laimai 133 ah John kiangah kilak hi ci. Ni masa ni tang mite pen sapi le a ciaptehna neite hi. Ni masa ni tanna pen sapi ciaptehna neihna hi. I sanggamte kiangah gen leng a nuam dia. Na mel uh hoih sia, tuni ha, na mai uh tai ei. Na mel uh hoih ei, na kilen dih uh. A nuam khol kei na hi kicih ding. Maitai huai khol lo mate. Thuhilh dingin hih bang gamgam style lopi, ahi hang thuman thutak ahi ve. A taktakin Sunday tanna pen, ni masa tanna pen sapi ciaptehna neihna khat hi. Sunday tanna pen neu lo maw, a dang en le. Pasian a ahi lo khat le Pasian a ahi khat En kak pak ni. Pasian in tua bang ciaptehna a neihna guai. En sin ni aw. Kitel mahmah hi ve. Hih Paikhiatna lian 20, neu 8 pan 11. Sabbath ni siangtho sak a ding phawk un, ni guk sung na sem in, ni sagih ni na tawl nga ding uh hi. Ahi hangin ni sagih ni Topa note Pasian Sabbath ni hi ci. Judah ta hi lo. Seven Day te a hi lo. Topa Sabbath ni hi ve. Tuikhalte in mualkawite Nipi ni mualkawite, Seven Day ahi sun teng mualkawite na hi bilbel e cianga tuikhal ah a om tengin mualkawite Sabbath. Hampha mahmah hi ve. Gentehna en zong ka neu lai-in Dampau Nipi ni kici ahi ve. Note mangin Sia Lian Pau Nipi ni hong ci lo sin na ut ing, na nuam ning. Hi lo. Pasian a hi ve. Topa na Pasian Sabbath ni a ci ve. A neih tuam Sabbath le tithe Topa in kei a ci ngiatngiat ahi ve. Nih bek maw. En lai hang, tua ni a tawntungin kei le Israel-te kikala lim hi ding hi. Israel a cih pen Topa Jesu hi a. Israel khenah pen a Zopa hi a. Israel ahih teh hia Palestine a omte hong sa kei un aw. A taktak a Israel i cih pen nang le kei gupna i ngah ding le Israel i ve. Gupna i ngah kei ding le Gentile-te, uite, vokte i ve. A taktak a. Hin hih Israel cih kammal pen Topa Jesu min ahi ve. A Zopa ci ahi ve. A khenna. Hin tua mana hih Israel a cihte hua lamah na lungsim na taisak kei unla, ei lakah unau khat nu le pa kibang khat Israel taktak hi in khat lawki taktak hi thei. Tua i tel siam ding. Pasian in hong huh hen la. Khat. Topa in van le lei bawl a ni sagih ni-in na sem loin khawl hi ci hi. Tu ciangciang zong ei pawl sungah Seven Day i hang Sabbath off lo tam mahmah lai. Ei kiang ei pawl bek ahi lo a, ei Indianapolis bek a gen hi dek lo kai. Mun khempeuh ah Seven Day a min hi in Sabbath ni off lo haksa kisa mahmah lai. En aw tuate koi zaw i teel ding a, a mimal a i khentat ding ahi ve. En leng Sabbath ni pen Pasian le mi kikal a ciaptehna hi a, a thukham zahtakna ahi hi. Langdo maw a thu mang cih sittelna bek hi. Gupna ngah nading hi ci lo mate. Ahi hang Pasian thu mang maw, mang lo maw, mang maw, langpan maw cihna bek hi. Sabbath ni pen Pasian pen a piangsakpa ahihna le Pasian khat ahihna. Sabbath tatna pen thu mang maw, mang lo cih sittelna hi. Kitel mahmah maw? In tua le en le hang a ban en sin mah le. Thessaloni nihna lian 3 a neu 4 ah lam khat peuhpeuh ah kuamah na kikhemsak kei un, a hangin lehdona pianga siatna a kisehsa thukham palsat mipa hong kilang matengin tua ni hong tung lo ding hi. Hih pa hong kilat masiah Jesu hong kum ken teh aw, hi zen ahi ve. Hih pa hong ding masa dingin, hih pa in thu hong nei dingin, hong that dingin, hong bawlsia dingin, tua mateng Jesu kum lo ding ahi aw, kuamah kikhemsak ken aw, ahi ve. Amah in Pasian a kici khempeuh ahih kei leh a kibia khempeuh langdo dinga Pasian biakinnpi sungah kikoihin amah le amah kitawisangin amah le amah Pasian hi ci-in kitangko ding hi. Genkholhna a dang en lai ni. Hih lai-ah Mangmuhna 13 a neu 4 ah gulpi in tua sapi tungah thuneihna pia ahih manin, hih gulpi in hih sapi tungah thuneihna pia ahih manin, mite in gulpi sikkhiam bia uh hi. Amaute in tua gamsa zong bia uh a, tua gamsa bang kua tawh om ding hiam? Amah kua in langdo thei ding hiam ci uh hi. Leitung kipiansak a kipan a kigosa Tuuno nuntakna laibu sungah a min kigelh lo khempeuh, leitunga a teng mi khempeuh in tua gamsa a bia uh hi. Mailamah sawt nawn kenteh. A taktakin. In hih takah America kumpipa le Pope in hong kithukim khin tham, nidang tawh kibang nawn lo. John F Kennedy a thah lai uh bang lo, America teng khempeuh a vekpi-a gulpi pau a pau ta. Tuuno banga ki nih nei a gulpi banga a pau pen America kumpi hi in tun nang le kei mitmuh a hong tung ta ahi ve. En le maw? Pope pen hiah vantungmi i nasep khempeuh zong bangzah ta zo thei hiam? Pope pen lian mahmah a mihing hi loin Pasian taktak ahi hi. En aw, hiah laibu na gen kei ning, en suk leu cin. Vantungmite zong khial thei in upna pial thei uh a, Pope in amaute zong a deih kei leh hawlkhia thei hi. Vantungmite sang lianzaw hi cih uh ahi ve. Hih pen a cih kum khawng en lehang maw, vantungmite sanga lianzaw mailam hunah hong pai lai ding thu ah en ni maw? Kua thu tawh Catholic-te in ni sagih Sabbath ni panin Sunday ni tawh khek uh hiam? Hih takah pawlpi in Sabbath ni pan Sunday ni a khek nadingin a vanglian Pasian hihna a neih hang uh ahi hi. Tua vangliatna pen Topa Jesu piak hi a, a man dia, en leu cin. Khial thei lo hi. Protestant-te in Sunday tan nading Lai Siangtho sungah om lopi mah tang veve uh. Hih tawh kisai-in SDA-te bek mah Protestant-te hi ci-in amau laibu sungte ah gen ahi ve. En lehang maw? In Seven Day-te bek Protestant, a langdo Seven Day-te bek hi. Hih Sunday tanna cika hong kipan a, en lehang Constantine kumpipa in 325 kum March kha ni 7 ni-a a at lian ahi ve. Hih Constantine kumpipa in 312 kum ahi na, 312 hi mah mate. Tete nang thei lo maw? Mangngilh. Ha? Ai, 321. Ha, Pa Piang in nang thei. 321 mangngilh gawp lai. 321 March kha ni 7 ni lian a Constantine kumpipa in Sunday ni tan nading a meng a piak masak penpen tua kipan Sunday kitang, Sunday Lai Siangtho sungah om ngei lo, om het lo napi in hih zah a kitanna pen kumpi aana tawh ahih man uh hi. A ban sim ni maw? Hiah, amau laima, amau laibute en ni, sim nawn kei ni. Ni sagih ni pan ni masa ni pen Topa ni hi ci-a a khel pen vangliatna a nei Catholic Church mah ahi hi. Kum 400 panin a lamah a khel uh hi, tua laite in biakna dang om lo hi. Kum 400 a cih pen, 4th century i AD kum 400 gual lai. 300 bei kuan le 400 kipat lam cih ahi ve. Cih cianga dena Constantine ahih pen 321 hi na. 300 bei kuan le 400 kipat tung teng pana hong hi in tua laite in biakna dang om lo. I biakna a taka lawki, lawki le Christian bek a om pen tua lawkite Christian hong suak mikmek cianga tua takte Christian dana a om pen hi a masa pen hi a ci ahi ve. Bible Reading for the Home sungah en le hang. Sabbath ni man pen Pasian sil ahih mah bangin Sabbath man lo pen zong pawlpi man lo ciaptehna hi pah hi. A lang e, a lang tuak. En ni. Mangmuhna 13 a neu 15 hih sapi pen ahi ve. Dan Zila a lian 7 sung sim lopi in hih koi ci tel ding. Dan Zila thei lopi hih Mangmuhna 13 na sim hang a mawkna hi. Tua mana, gentehna nam nih gen in a zong gen thei zong A B C D E F G H I J K ci sim thei lo nai het, sim thei lo khat in laikhak sim nuam mawkmawk tawh kibang ding hi uh teh ci ahi ve. Tuate khat nih thum li nga guk sagih kua 10 cih sim thei lopi in ganan pawngset tawh ganan gawm sawm tawh kibang ding hi uh teh. Dan zil ah tel loin mangmuhna tel kei ni ai ve. A kiphek dan hiah en le hang tua a masa gamsa lim tungah hu kipia a, pau theihna hiah kimhoih tua tak pan a kibawl thei a, hiah a kikhep tengah ka laimal teng mom pawlkhat mang hi lo maw? A kingah dia. Ai ve. Aw, ziau, thei leng baih hi ve aw nate. I theih lote haksa mahmah hi. Tua masa gamlapi tungah hu kipia a, tua milim a bia nuam lote thah theih nadingin ama tungah vangliatna kipia hi, hi a kei ve. In amah in mi khempeuh a neu a lian a zawng a hau, sila le sila lo, a taklam khut ahih kei leh a taltang tungah thatang hat thu a ciaptehna a neihsak hi. Thatang hat, by force, aana tawh. Tua ciaptehna gamsa min ahih kei leh a min nambat ahi a ciaptehna a nei lote lei thei lo, zuak thei lo ding hi. Dena nambat 666 pen koi ah om ding, bang ai ding, i lei kha dia, i nei thei lopi in i nei kha dia, ai kei in kizuak le i lei dia. Dotna sung na siamte ua. Hei takah ki nih nei sapi, mi khempeuh, a lian a neu, mihau mizawng, sila le to nei lote khempeuh a khut taklam ahih kei leh a tal tungah sapi ciaptehna a nei dingin hong aana sawl ding hi. Hih ki nih nei, tuuno banga ki nih nei a, gulpi banga a pau pen America hi. America ten aana tawh hong sawl ding, Pope thu mang o hong ci ding hi. A taktak a Pope deih lo, kumpi deih lo a, a tai uh ai ve, Mayflower tawh maw. Hih America a satte Pope mudah, kumpi mudah limlim a. Tua mana hih sapi dangte en le hang. Hih sapi pen en le hang, i kisawm a nei a kitunga kumpi lukhu a om ai ve. Hih pen a tuam ai ve. Ahi hangin hi leuleu teh kumpi lukhu a om lo ai ve. Hih kumpi pen mipite deih tawh a ding kumpi gam ai ve. Kumpi lukhu a omte pen mihing khat deihna tawh ahi gam ai ve. Tua ciang hih pen America hi inah, tun hih in mi khempeuh Sunday tan nadinga hong aana sawl ding hi ci ai ve. A tangtung takpi in na um uh hia, en sin uh a le. Tu laitaka i kumpipa Donald Trump le Pope no kei sang mu zaw ding e, a kizop nan tampi tak om. Leitung in lauhuai mahmah thu hong puak ding hi, na ngai o. Leitung vangliatna in Pasian thukham zuite gala dote tawh hong kipawl uh hi. Mizawng mihau, milian mineu, sila to nei lote tungah thatang hat thu in, thatang thu tawh hong nei ding uh hi. Mangmuhna 30:16 ah Sunday tan nading hong aana bawl ding uh hi. Amau thunialte khempeuh nasia takin hong bawlsia ding uh a, a tawpna ah a si dingin kilawm hi, ci ding uh hi. A ci nai na. Ei no, na ut hang, na up hang, na up lo hang, i ut hang, i ut lo hang hong piang ding. Gupna i ngah ding leh bang thuak ding, gupna i ngah kei ding leh koi thuak ding. Nam nih i teel kul ding. Ciaptehna nih om, Pasian a le dawi a. In dawimangpa in leitung kumpite zang thapai. Babylon kumpi zang, Medo Persia, Greek, Rome, Rome pan pagan Rome pan papal Rome, papal Rome hong kizom suk pen i ut hang, i ut lo hang, i lau hang, i lau lo hang, a kikhial het lo a, Hih pa in tu laitak a nei ahi ve. A kizomsuak a uh le amah si lai dingin piang nai lo thei. Ahi hang amah a zom pa in hong nei ding ahi ve. Tua takteh Donald Trump zong hi lo lel thei, hong si lai thei. Ahi hang America kumpi mah hi veve ahi ve. Khial lo, i prophecy khial lo. A mite bel hi lian lo thei, hi thei. Pasian in kul a sak le hih tegel in zong mansakpi takpi thei. Tun zong thukim mahmah. Hih pa cih bangbang a ci dinga om khin. Tamveipi zong Sunday thu et nadingin a sai thu khin ve. Khatvei lai-a John F Kennedy a kaplumte in en sin uh ahiah. American kumpipa pen Pope John Paul II luang, misi luang mai-ah khukdin America kumpi ngaihsun ve uh a. Hih takah United States kumpi pen tuuno bangin kineih nei lim in hong kilang hi. United States kumpi in Sunday ni tan ding hong aana sawl hun ciangin hih genkholhna hong tangtung ta ding hi. Tua ni pen Rome-te in amau vangliatna a kilatna hi ci-a a gen uh ahi. Hih banga papacy deihna banga a gamtang pen United States gam bek hi lo hi. En leu cin. Kamsang nu, kamsang man hi kei ci-a a tangkoko om ahi ve. Tua zong limtakin a kitel lua, a zung zong thei. Hin ahi hang i hamphat dan, kamsang nu i neih mana hih thute i telna pen hih at lai-in bang kuma, The Great Controversy at lai-in bang kuma at ai, 1800 le 900 kipat tung teng bek. Sawt nung ta het lo ai, 1915 khawng a siam khat hi kamsang nu. 1800 lai pek a a genkholh, hih World Trade Center a kiat ding zong a genkholh ve, America tungah meikuang kia ding hi ci-in. A bang a meikuang kia ding a cici a tamate vanleng in phukham in meikuang kia takpi mate. Them khat sunga tui suk zua zen ai ve. Hampha hang. En leu cin, en leu cin hih takah John Bush te khawng e, American President te Clinton khawng e, khukdin hi ve aw, misi luang mai-a a hing zong hi bek lo. Khatvei lai-a hihte ve John F Kennedy a kaplumte, John F Kennedy mi hoih mahmah, mi pil mahmah, khangno kumpi a sem lakah a khangno a kum tawma a sem pen John F Kennedy a kaplup lai uh a, Roman Catholic ahih man beka kaplum uh ahi ve. Tun a bang ciang tung ta, nang le kei a ding nai mahmah ta mate, nai mahmah ta. A banah simsin ni hi. Bang hun ciangin sapi ciaptehna kingah ding hiam, limtak nei lo le hih hong sim ning ei. Thupi mate, bang hun ciang kingah ding a, huai bang hun ciang kingah ding a, tun a kingah a, pawlkhat in a ngah dia, a ngah lo om dia, bang hunte ngah ding a. Khristian tampi takte in Sunday ni pen Lai Siangtho sunga ni masa ni a sa tampi, ni sagih ni a sa tampi tak om lai hi ci maw. Sunday ni tang uh a hangin ni sagih ni Topa aw ci om lai hi. Tua manin tu laitakin biakna khempeuh ah Roman Catholic man kei ci-a a zui nuam lo mihon tampi om ciat lai hi biakna. Tua bang mite pen Sunday ni pen Pasian sawl mah sa in lungkim takin a zang mi tampi tak om uh hi. Pasian in tua bang mite amau tel lohna tungtawnin mihoih mah in sang lai hi. Ahi hangin Sunday ni pen by force a tan dinga mi khempeuh hong kisawl ni hun ciangin leitung a teng mi khempeuh in Sunday ni pen Sabbath man ahih loh lam na le Sabbath man taktak hong tel sitset ta ding uh hi. Tua hun ciangin Pasian sawlna bang nial a, Rome te cih bangbang a zui zawte in Pasian tungah Rome a koih uh hi ta ding hi. A kizom hi, a page om nai lo, a lai sau lua ahih ciang a banah hiah. In, tua ciangin sapi le a lim a bia hong hi ta ding hi. Mihing hihna tawh Pasian in, ka Sabbath ni a cih pen nial ngam a, Rome te in a vangliatna uh ahi Sunday ni i teelna pen Rome te vang pia-in pahtawi-in amau ciaptehna a sang ta, a kem ta ahi ding uh hi. Wow! Hei bang ai a? Bang kisam ai? Koi ting. Oh, hei. Ken me khial ka hi ding uh a. Hei, hiah. Dena ban hi e. Mi khempeuhte mai-ah hih thu nihte hong kitel sinsen masiah kuamah ciamtehna ngah nai lo a, ahi hangin Pasian thukham le mite bawltawm thukham hong kitel sinsen khit ciangin Pasian a nial a, Rom kumpite cih bangbang a mang mi khempeuh sapi ciaptehna ngah hong hi ta ding hi. En le hang, hih lai-ah a site bang mawhna nei uh a, hih lai-ah numei teng, hih teng pen bang mawhna nei a sa keisak a? En le hang, gupna a ngah nuam khempeuh in hih banga bawlsiatna hong om hun ciangin hih teng pen Pasian a taktak hi-in ah, a thatsak sawmte pen Satan a taktak hi e, kitel ei ci dingin mi khempeuh lungsim sungah hong telsak ding. Tua khit cianga amau khentatna dui-a ahi vevete a dingin a kipia pan ding ahih zia i tel ding hoih na cina uh a. Tua mana mi nong khem hang. Hiah, ka card tungah 666 a om manin lau ding maw? I mawtaw nambat 666 ahih manin lau ding maw? In na lau le na card khong uh sum tampi koih nang pia ve ua ken zang ding e. In kisai lo, 666 kikoih ciapteh ding a, en ni aw. Mangmuna gualzawhna ngahte limlang tuipi le mei kigawm tawh kibang khat le gam hi takah gupna a ngahte hiah Pasian piak hap tawh a tuuno le Pasian nasem Mosi le tuuno la le Mosi la a sate gupna a ngahte dena a si teng maw? In tua khitteh vantungmi thumte tangkona zong limtaka gen, tu laitaka i tangko pen vantungmi thumte tangkona hi. Vansawltak thumna in hiah in tuuno mai-ah katkuang tawh kigaw ding, amaute kigawtna meikha tawntungin khut en tua lai-ah gamsa le a lim a biate ahih kei leh a min ciaptehna ngah peuhmah sun tawh zan tawh bawlsiatna ngah ding uh hi. Hell gupna Pasian hong suksiat ni ciang, Pasian suksiatte, Pasian dan a thuakte in meikuang ngah dingin ah, mihing dan, sapi dan a ngahte in humpi keihna ciang thuak dingin, Pasian dan a thuakte in hell ciang thuak ding uh hi. Hi takah bang hiam, Sabbath tanna pen Pasian thumang cih ciaptehna khat hi a, kuamah peuh a lungsim sungah thukham lina a zui nuamte khempeuh in a vekpi in a zui nuam hi uh ahi hi. Hi takah Sunday is the child of the papacy. A taktakin kitel mahmah maw? Mangmuhna sungah hih vantungmi thumte tawh kisai, vantungmi thumna tangkona pen leitung khempeuh ah kithang ta hi. Kuamah peuh in sapi le a milim ciaptehna a taltang tungah hi kei le a khut tungah ciaptehna nei cih khiatna in ngaihsutna kibang, sapi sep bangbang, thukimpih, Pasian thudeih lo khawm, ngimna kibang cih khiatna nei hi. Thukham bang hun tengah diam, thukham nambat lina, Sabbath thuman pen nang tungah hong kihilh khin a, Sunday tan nading Lai Siangtho sungah om lo cih thei khin napi cin, Sunday mah na tan teitei leh Pasian in ka ni siangtho ni ci-a Hezekiah 58:13 ah a gen pen awlmawh lo a, Sunday na tanna pen sapi ciamtehna ngah na hi hi. Bang hun teh kingah ding a, a phi. Bang hun ciang hi ding hiam? Sunday ni-in na sem lo dingin hong kisawl ciangin na sep khawl a, Pasian biakna in nei a, Lai Siangtho sungah mun khat beek a om lo cih thei napi, na tanna in sapi ciaptehna ngahna khat hi. Tua sapi ciaptehna pen na khut tungah ahi kei, na tal tungah ahi zongin thumang lo ci-in hong kiciamteh ding a, Pasian hehna dan na thuak ding hi. Ahi hangin Sabbath tan tatsat lo a a tang mite tungah Pasian ciaptehna kikhen ta ding hi. Hih pen Pasian ciaptehna, hih pen sapi ciaptehna hi na, nang koi zaw teel ding? A taktak a, a tomin sapi ciaptehna pen Sunday hi. Pasian ciaptehna pen Sabbath ni hi. Ahi hangin tu laitaka Sunday tangte sapi ciaptehna ngah hi lo ahi aw. Bang hun cianga sapi ciaptehna ngah hi ding hiam cih leh, nang le nang in tel mahmah in, na tel khit hang na zuih teitei leh, na zuih teitei, na mun peuhpeuh Pasian a na zuih teitei leh Pasian ciaptehna ngah, Sunday na zuih teitei leh sapi ciaptehna ngah hi ding hi. Tua pen i theih kim ding. I vekpi in i muh bangin, i zak bangin Topa in mimal khempeuh ading thupha hong pia ta hen.